Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Oh, look at the top of his head. Look at his lips. Why you bullying me? Halvimski üldse, mis ma ostnud olen. Aga ma ostsin selle kontenti jaoks. Täpselt rahvas, ma ostsin siis sellise asja. Ma ei tea astus, miks mul lihtsalt oli viibaka, sain see Eduworldist ja ma mõtlesin, et miks ma mitte osta. Ma oleks saanud osta näiteks sellise naisi pikäksi. Võibolla varstaks isegi, aga noh, ma ei taha. Ma oleks mitte selle, oh my, oh, ma tegin vea, ma tegin nii suure vea. Ja siis ma raiskasin mingi suvaka pri. Ma ütlen seda, et see skin toob väga halb õnne. Kuigi ma olen sellega teinud ühe Victor Reali. See oli squad. Ma ei saanud carry'd by the way, aga ikkagi see toob halb õnne. Ja kuhu minna? Sellise kõige koledama skiniga Fortnite. Ja ma kasutan Türburgeri seda gliderit sellega, sest see soib sellega väga hästi kokku. Aga skin ise on bläh. Tiigel vä? Hea küll. Kus on shieldi sõit? Ma läheks tasitaineri. Aastas ma tahaks shieldi, siis ma läheks. Ah, see on suus revolver ju. Tead mis, ma ei kasuta tiigelit. Tiigel on tegelikult samas. Selle headshot on päris hea. Ja selle gameid on ka väga hea. See on suus revolver. No jah, anna shieldi. Mis on väga halb asi, mis pandi Fortnite'i. Ma ei tea, mis põhjuse. Redeploy. Pandi itemina Fortnite. Oh! Wow. Mis asi see puu on? Miks ma ei saanud üles minna? Oh, ma olin nii looga. Fortnite võiks tegeleda hoopis oma bugidega ja värkidega. Aga selle asemel nad ädivad selle prügi siia mängu. Ja varsti ma imestu, kui on, ma ei tea, scope pickax või suppressed pickax. Lähme tasitaineri, vaatame, mis seal toimub. Mun on shieldi sukki ülealt. Mütsin, et kui ma saan shieldi, siis ma lähen, ma pean oma lubadusi. Minu mõelest jah, Fortnite tegi kaks väga halba update'i korraga. Aba. Oh my god! Ja third party. Jesus, kas tappis see tüüb ära, kellega mina enam fightisin? See tassiti vatti minemine oli samas hea idee küll. Seda ma ei vaidle. Tägisin isegi. See oli jah. Tägisin jälle. Wow, ma räägin sellega nii aimide. See kord hitinud. Ei hitinud. Okei, ma väga palju ei passi ka. Aha. Oota läbi seina! Okei. Ta lasi mu peagu maha. Kui mul ei oleks shield öelda, maks kuitu. No, third party! Oh god, please no! Miks? Yeah. It's that Zach Super Bowl. No, she my flow. Yeah. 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 Yeah
young Josh A coming through with the plan. I wrote a couple songs and I gained a couple lives. Moved to Orlando, now I'm living fine. Yeah, I got a brain for a dentist and I train like a menace. But the passion is music, I've been in it for a minute. God damn. Giving it everything that I can, I've been making some fire, my ego is boosted. I don't wanna go back. I've been looking at my life like a throw. Let's go! Tassidi bot! Ma pean selle skiniga võitma vähemalt korragi. Nagu ma pole selle skiniga võitnud, ei solo, nagu ma ütlesin juba, ma squad ja olen võitnud sellega, aga teeme tassi dineri siis, kui me juba niimoodi maanduma. Sama shotgun, ainult, what? Kus siin nii aluut on? Mis ajas siin nii aluut on? Redeploy läheb vaja, ma arvan, kuigi see on ikkagi prügi asja, mis äediti siia. Ja need tüübid olidki need ainuks, kes siia tulid või? Ma arvan. Minigun, nah man. Opalt action. Siin on super hea loot, tegelikult see on normaalne loot. Nagu no, selle eelneval vennal oli mis ajast see roheline? Ma siin väga tihti ei käi, see on ka üks asja, on ju? No! Woohoo, mis asi see veel? Famasse. Vaata, mis asi see on? Oota. Kui ma seda vaatan, siis mingi hääl hakkab, mingi imelik hääl tuleb. Kuulake. Lõpetan. See hääl kaab, vaatan uuesti. What the hell? See on suht creepy, Fortnite'i kohta. Ma tahaks teha, mis event see on, ma ei tahaks seda missida tegelikult. No jah. Kas see ei lenda välja vä? Nüüd ta võtab selle launchpadi. Mis asja nagu? Ranged Assault Rifle. Ma mujalt ka veel vä? Kas see lasti mujalt? Miks ta seljaga mu pool oli? Ja ma olen reedetud ka nüüd, mida ma teen? Pekki kõige, see push shagab. Shagab, jah? Shagab, äägid. Ah, tegelikult siin jah, ma olen õnnelik, kus bändid on? Sa oled prügi skin! Jaa, no ära! Look at this dude! Valmi skin üldse! Sa oled prügi skin!